Nki ekero Chibesa chiane chilifu 10,000 chiatonya? Aye Pauline mwakere ng'o? Tibakonya kong'akera kera ense babang'ake. Tagosabera na koenekia rituko riria ria rero. Jane Nyabonyi Onkeo nigo are oyomwabo Moisenerio Mambia Onkeo, nigo are oyomwabo Felix Onkeo, Felix Onkeo, nigo are oyomwabo Omar Onkeo, Ogech marehemu Ogechi Onkeo, nigo are oyomwabo Christopher Nyang'au Marube, Joseph Omambi Marube, amo nabande. Nigo are ise moke Albert Omambia, nigo are ise moke Duncan Ipura, nigo are ise moke omogambi Bernard Omambi Maru, Omambia, Bernard Omambia, nigo are ise moke Lydia Omambia, amo nabande. Igo rende nere tobwate korwa ase engencho ya Kisii. Amen. Mbuya mono sana ase eng'encho y'ogotera okuya eyio magenche main. Bono ngokora tore iga. Ekero aba bare maata baikaransete bagategerera, baria bare rogoro igo bagotang'ana kogenda korora omobere. Erinde abaiga b'amaata, omora omoraye gocha igaa, echake gotera, abaiga baikaransete aa, na aba bare igaa ekegutu, baria bare rogoro bagende korora omobere, bagokora, naintwe tomanye korwa aa togende korora omobere. Igo tokoenda kwa utaratibu. Igo moranchwa tonagotera ekero abanto bare korwa rogoro aria, barabwo bakoenda korora omobere. Baria barorire omobere igo mokorwa oo mwacha gocha aa, erinde mwanyora ribaga mwaikaransa. Baria bare nchera aria, mokorwa nchera aria pi, erinde moikaranse gocha aa, nario toratware utaratibu engiya chinsa chiria chiasukire, ekero toraigwere ntokore bwango. Iga ebirogo mbire gocha, na mogocha. Tiga omorasini niga, tenena iga. Tore nobororo nomoichano ase engencho minto y'amakweri, aira abanene nabake, aira abare ne chimigiri, aira abana n'abataka, aira abanyamesira n'abarogi, aba basi bakwa batindekwa, enyomba etari nedirisa. Tore nobororo nomoichano ase engencho minto Bakorora rogoro aye y'amakweri, bare abake, aira abanene nabake, aira abare ne chimigiri, aira abana n'abataka, aira abanyamesira n'abarogi, aba basi bakwa batindekwa, enyomba etari nedirisa. Amakweri takoba nokobua, ituko rira tatairane, ebirero mikoiwekane, nibe ituko rimuchengo munge. Amakweri takoba nokobua, ituko rira tatairane, ebirero mikoiwekane, nibe ituko rimuchengo munge. Igereyo ebinyoro morore, chitakana mona baboraka, abanibo barera bange mono, bagochendwa nakoramwa mono, baurwa nonya nekibatigerwe, amariba achwere emitwe yabo, indiriri tata oitorache, otoyense tarina makweri. Igereyo ebinyoro morore, chitakana mona baboraka, abanibo barera bange mono, bagochendwa nakoramwa mono, baurwa nonya nekibatigerwe, amariba achwere emitwe yabo, indiriri tata oitorache, otoyense tarina makweri. Amakweri takoba nokobua, ituko rira tatairane, ebirero mikoiwekane, nibe rituko riomochengo munge. Amakweri takoba nokobua, ituko rira tatairane, ebirero mikoiwekane, nibe rituko takoba nokobua, ituko rira tatairane, ebirero mikoiwekane, nibe rituko riomochengo munge. Amakweri takoba nokobua, ituko rira tatairane, ebirero Cheo. mikoiwekane, nibe Cheo, women ministry. riomochengo munge. Ekero tokobutora na toruga, toeteiga, Omwana omora Nyamecheo Women Ministry bwango korwa ekero abande bono tokona kogenda ase omobere. Twete ng'ora naende tweta korwa magega, nonya nekero omorandi akorande mogoeta motwe, mweta korwa magega. Ng'ora igo, ebange bono, ebange ekiagera nkobwati more evedio, ebange kera omonto ase akororekana. Mogoeta ng'ora ng'ora, baria bakorora omobere, mokorora omobere, mokoirana, togendererete nekwaya, buna tokorora omobere togokora, twachenchirie eprogram. Amen. Mbuya mono. Ah, ogotera okwo motarakora nkobwatu kere okore clip ekero mokobwaterwa iga aria ase omobere ore nkobwatu kore clip kera nkoenda kore shooting Igo mobere are ekero mokonyora ribaga, moche ase eng'encho y'ecrip. Ntaete gosarenda eprogram eye torachenchie ake, ende torore ng'a nkai togokora gochia. Mbuya mono ase eng'encho y'okobwaterana. Thank you. Mbuya mono ase ribaga. Nigo nare gosaba baria moteneine rogoro aria tafadhali, mwenyorere ase moraikaranse, gekogera chinsa chiatonyorire. Bono iga nigo chi. Nafikiri nimeona wenzetu kutoka Transmara hapa na wenzetu kutoka Kisii na wengine kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hivyo ndio maana tumegeuza lugha kidogo, tuombe tukitumia lugha ya Kiswahili. Hebu na tuombe sote. Mungu wetu aliye mbinguni, angalia, tumekuja mbele zako na tumekongamana hapa sote kwa ajili ya kuja kukombolezea kifo cha mwenzetu ambaye ametuaga. Angalia, mji huu umefikwa na huzuni mkubwa sana. Wenzetu, majirani na marafiki ambao wamehudhuria hapa wamepigwa na huzuni kubwa sana kwa sababu ya mwenzao ambaye amewaaga. Baba, kama wanao sisi, kila ambacho tutakuomba na kuomba uleta amani katika mji huu, unyoshe mkono wako waliwase wale wenzao ambao wameachwa, na sisi sote tunakuomba Baba upate kutukumbusa ule muujiza ambao ulifanya pale msalabani. Nakumbuka Yesu alipokufa msalabani alishinda kifo, alishinda mauti. Pia nasi tunaamini kuwa haya mauti ya kwanza hayana nguvu mbele zako Mungu uliye mbinguni. Angalia, kuna utaratibu ambao utaendelea wakati tunaendelea na hii sherehe. Tunaomba uwepo wako upate kuwa nasi, utuongoze kwa yale yote ambayo yataendelea, na wale wote ambao watakuja kuufariji mji huu. Mungu, twakuomba wewe mfariji mwema na mfariji mkuu kuliko wote hao. Tumeomba tukiamini kuwa utakuwa pamoja nasi hadi tamati. Kwani tumeomba tukiamini jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Mbuya mono omorisia ase ogosaba gwatokoreire. Eh, aiga tore ase omochie bwa omogaka onyarete korara emiaka yarire Onkeo Gabriel, na baria mwaikire aa, nigo nkoirora chingaki echi iga mbatebi ng'a karibu sana. Karibu ase ogocha gotoa pole. Na tiga mbairanerie buya mono baria mwarenge ase esafari eria y'okoyia omobere. Pole sana ase esafari lakini rende Nyasaye obakonyire mwanyarire goika aa. Nigo totagete tochake eprogram eye. Na buna nateba ritang'ani chinsa chiatonyorire. Engaki eye iga ntore digitalized. Natebigwe ng'a etibi nere aa ekobwata ebinto ebi bionsi. Igo nigo totagete koira chingaki chinyeng'e mono Kulingana buna omochiamani aratoire, tonyare gokora eprogramu eye. Igo korarangerigwe buna okogania gw'efamiri kore, okore buna bara okogania kwabo kwarenge. Ase ayio amake, toigwanane, togende ng'ora, na baria nasaba moteneine aria, mwarenge gwancha monyore ase mogoikaransa, chidakika torabere aa nechinke mono. Chinke mono. Bono chiamanya naigure ng'a abaminto mbare korugora, itakubidi ukoroge kidogo ili wana nao wapate kuelewa vile tunaendelea. Shukran. Asante sana mwalimu kwa nafasi. Umekaribisha wote ambao mmefika kuomboleza kifo cha mwenzetu. Vile mmeambiwa masaa imeenda, programu yetu itakuwa fupi sana. Ukiitwa hapa tumesema ya kwamba hakuna maongezi siku ya leo. Ni maombi tu tutafanya ndio tumalize programu siku ya leo. Kwa hivyo Ah, tukiita narrative ambayo tutaita hapa leo tutaanzia ah, abang'enere b'omorisia omambia ama na maremo onye baroro bonsi igo bagocha bosio iga iga baria bare na ebicha babake ebicha barwo batosaliuti tomanye kogenda epro ah, togenderere abang'enarume omorisia omambia oyo nyago oyo abang'enarume nyagusira abang'enarume omo ominto oitira onye bacha Abanto baminto korwa senta baria bacha ko baria barwa senta bonsi ng'ai bare? Abanto barwa senta bonsi abang'ina nomomambia onye bare ororo, tafadhali kama mpo naomba mje mbele. Bang'ina rume omorisia, bang'ina rume nyagosira, baria bare ororo tafadhali naomba mje mbele. Kama hawapo tutaendelea tu. Mmoja amekuja mbele, wale wanatoa picha, au mmoja amekuja, ni mmoja tu amefika. Oh, sasa mpe mpe maiki hao atuombe. Mpe hiyo maiki. Ah, tuombe. Ameomba mzee wa kanisa aende aombe kwa niaba yake. Mzee wa kanisa mmoja aende aombe. Inche narua aria center, omwambia iga are cousin yane, abarigwenerete kobera igaa bono mbaiyo bagende amatanga ao ao. Igo tindikoreti buya ase ogocha. Asanti. Mbuya mono. Aya kwa niaba yake. Omonene Tata, Twaakire na mbuya mono, twanyorire abaminto kwabanchera barure aaria esenta yaani center bachire iga iga gotoreresia. Omonene nere nabo tokoiraneria na mbuya mono, ekiagera nabarobwo babeire kerori. Naende Omonene togokoboria ase obuya bwao, aye otobuere onsi Mpaka ensero eye yaerire, ebe bo, goetera ase erieta ri'Omwana o Yeso Kristo twasabire na kwegena. Amen. Esitima yatonyorire. Abanto b'Omonene mbuya more mwensi, inche oyogotenena ogokwana, inche nomoigwa, aba nabaigwa bane, Esita nomoigwa one, inche ng'ina rome, korwa maate bogirango. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono barure aroro ekero bakorire chikasini chiabo omorisia omambia baria bacha bonsi tafadhali naomba mosimame, chikasini chiabo omorisia omambia, kasini chia onye bare ororo bonsi batenene tafadhali onye mboro. Aya kasini simbaiyo, ng'ai bare rende? Inchuo gocha motwe amo obwatwe ebicha. Chikasini chiabo mambia inchuo mwensi gocha bosia. Ah, chikasini chiabo mambia chikorwa ororo ntotware ntotware omong'ina Peris Kerubo oyio ore omwabo mambia na efamiri yaye yonsi na abasani baye bonsi baria bacha komocha. Abwo ne chikasini chi'omorisia omambia chi'abomambia babwate ebicha, ogokora, mbuya mono mbuya mono salute omosangererekano iga, omosangererekano salute lakini mwabase kobakora naende mwakora iga, bakorere iga, mbuya mono ase ogocha kwaino na mokana moikaranse, ekero ntagete koreta mosubati omwabo omambia okorokwa Perisi. Mosubati omwabo omambia omonene okorokwa Perisi, abana baye, na abairi baye baria bacha komoyia bonsi. Ee, moche gosia mobwatwe ebicha buya mono, abwo nabarwa aria ase omong'ina Perisi, Kerubo, barwa Nyasae ase amaate. Musimame pale mtolewe picha. Naboigo nabaigwa abwo abana b'omong'ina Perisi bonsi nabo bakoba ase egeko ekeombe ekio. Reta, reta Perisi gocha. Okay, okay. Bono abwo na abairi ba Perisi korwa Nyasasa, amo nabana baye na abasani baye bacha komoyia. Ekero bagokora omorisia o mambia nere okobwatia na efamiri yaye na abairi baye. Ee, mogokora mote ng'a mwakorire abwo korwa abwo. Mbuya mono, korangwa iga gochia ase omosani.